amang panggual pargosi, Batara Guru Humudul, Batara Guru Padapotan, nama Lomar Tarias, alanang manortor mahami dison, atong nunga mangarade hamu hamak padenami, mau lihat emak, atong amang panggual pargosi nami, alu-alu amma jotok tua mata martua de bata, nama jumadihot tano do laut do nasa isina. Nunga dia alu-alu ko tua mata martua de bata amak padenami, alu-alu matong tu salah ni amat taraza. Nunga dia lu-lu ko tua salah ni amat taraza atau ngalu-lu mamak panggual pargot sinami tu juara na toro. Nunga sagubbe amang dia luo kamu sudah pangiduan nami. Sai marpanangi ma amata debata di pasaurhon matuhi taon akka pasu-pasunai. Atong amang panggual pargosi. Batara Guru Humudul, Batara Guru Padapotan, Partarias namalo. Asa songon nidokni si tua-tua ma. Siajur mula-mula, siajur mula huta. Didolok pusuk buhit, mulani rumah ijuk, mulani rumah gorga, takas do di podahos si raja batak tupino parna, asamar bisuk, asamar roha, marpatik, maradat, maruhum, martutur, ope amang panggual pargos sinami, alamar mula do sudena ditanon, atong bae damang majolo, godang mula-mulai.